Tervist, head ühistusaate vaatajad! Kätte on jõudnud järjekordne saade, mina olen Märt Triiner. Ja täna olen stuudiosse kutsunud Tartu Hoiulaenu ühistu nõukogu liikmed Elle Roosi ja Harri Raudvere. Ja täna räägime, nagu ikka tavaks on saanud, ühistulistel teemadel. Aga mis siin ikka, asume asja kallale. Harri Raudvere, Tartu Hoiulaenu ühistu nõukogu liikmena näed Hoiulaenu ühistu ja üldse sellist ühistulise maailma igapäevast tegevust ja tegemist natuke kõrvalvaataja rollis, noh, teatud määral ka pead ise asjaga kursis olema ja otsuseid tegema. Kuidas tundub nõukogu liikme seisukohas siis näiteks Hoiulaenu ühistu tegevus? Tere, head ühistusaate vaatajad. Sul on hea kena küsimus, kuidas ühistul läheb ju seespoolt vaadatuna. Hoiulaenu ühistu nõukogu liikmetena oleme me päris hästi kursis, kuidas toimib Hoiulaenu ühistu. Ja ma võiks öelda ja tõdeda, et neid helgeid ja rõõmsamaid momente Hoiulaenu ühistu tegemistes ja töödes on tunduvalt rohkem kui selliseid muresid või probleeme. Ei saa öelda, et neid ka ei ole, aga nii väga paljud suuremad ettevõtmised ja projektid, mida me oleme siin juba ka mõne aasta eest alustanud, hakkavad täna jõudma lõpusirgele ja me võime kohe täiesti kindlalt ja tõsiselt öelda, et see meie põhimõte või põhitees ehitame Eestit on leidnud ikkagi väga tõsist rakendust. Ja ma näen, et kui me täpselt sellist suunda jätkame ja meil lastakse sellisel suunal tegutseda, siis on Tartu Hoiulaenu ühistu üks ääretult tore, ettevõtlik, sõbralik kollektiiv, kus või mille kaudu või mille läbi on võimalik teha väga ja väga suuri asju. Tartu Hoiulaenu ühistu tegeleb ka energeetikaga. Miks peaks üks Hoiulaenu ühistu tegelema sellise tegevusega nagu energeetika arengutamise ja tegevuse, ma ei tea, elluviimisega? Vaata, energeetika on üks valdkond, millega me tegeleme ja ma peaks ütlema, et energeetika ja võib-olla ka väga paljud muud sellised olulisemad valdkonnad on ju oma olemused meie tulevik. Ja energeetika kindlasti sellepärast, et tänasel juhul läbi energeetika on võimalik kõike energeetikaga tegelemise, on võimalik kindlustada oma liikmetele stabiilne kasumlik tegevus või sissetulek, sellepärast, et need inimesed, kes on investeerinud energeetika projekti, noh, nendel on olemas garantii, et nende hoiused säilivad ja et nende hoiused teenivad ka väga konkreetset tulemit. Midagi ole parata, Hoiulaenu ühistu eesmärk ongi oma liikmetele eelkõige kasumi teenimine. Ja rõhutan veel kord, et ega Hoiulaenu ühistu liikmed ei ole ju kliendid ühistu ees. Me oleme ju kõik omanikud, kaasomanikud, kes on ühiselt pannud raha suurte projektide elluviimiseks, selliste projektide elluviimiseks, mis suudaksid turul olla ka konkurentsivõimelised. Ja kui me suudame olla turul konkurentsivõimelised, siis me suudame ka garanteerida oma liikmetele või liikmete hoiustele pideva tootlikkuse või piisava tootlikkuse, mis on tunduvalt suurem, tunduvalt parem ja veel rohkem garanteeritum, kui näiteks raha hoida mõningates fondides või kuskil mujal. Ja energeetika läbi tuuleenergia ongi selline huvitav valdkond, mille me oleme valinud, millele me tõsiselt oleme panustanud, sellepärast, et tuuleenergia on kõige ehtsam taastuv energia, kõige rohelisem energia, mis üldse olla saab ja tuul puhub Eestis kogu aeg. Ja see ongi selles suhtes niimoodi, et ei ole vaja muretseda eriti tooraine pärast, ei ole vaja muretseda turu pärast, sest elektriturg on kogu aeg olemas, me müüme oma elektrit börsil ja sellist logistikateemat meil ei ole. Ühesõnaga, et ta on meie mõistes või meie võimaluste piires kõige kasulikum valdkond üldse millega tegeleda. Ja tegelikult eks me seda tunneme ka ühelt poolt, et kui me tahaksime oma projekte arendada ja teha, siis konkurentide surve, just nimelt Eesti riigi poolt või Eesti energia poolt, on niivõrd suur ja niivõrd tugev, et nad teeksid ka kõik selleks, et ühistuliselt oleks ääretult raske või praktiliselt võimatu luua inimeste
omanduses olevaid tuuleparke, elektrijaamu sõna otses mõttes, mis võiks siis inimestele teenida kasumit. Ja me oleme lähtunud ka sellest, et läbi nende energeetikaprojektide, mis kestavad ikkagi aastakümneid, on meie liikmetele tagatud või garanteeritud ka see niinimetatud pensionisamba olemasolu. Sest nii nagu me ühiskonnas praegu teame, hästi teravaks teemaks on ju tulnud pensioni teine sammas, kus teatud fondide esindajad ja teatud poliitikud, kes on siis otseselt seotud võib-olla nende pensioni sammastega, teevad kõik selleks, et inimesed rahasid välja ei võtaks ja hoiaksid raha nende juures. Kuigi alternatiivseid variante inimeste investeeringute jaoks oleks meil piisavalt. Ja väga masendav on ka kuulda seda, et kui nüüd näiteks teatud poliitikud, kes on olnud Eesti riigis päris kõrgetel ametikohtadel, ütlevad, et igasugused hoiulaenu ühistud on kahtlased ja sinna ei ole mõtet investeerida ja te võite seal oma rahast ilma jääda. Me eeldame seda, et Eesti inimene on piisavalt tark, haritud ja saab aru, et kui ta on omanik ja kui ta kontrollib oma raha seisu erinevalt siis mõnest fondist, kus ta ei tea üldse, mis tema rahaga tehakse, siis on tema kindlus ja turvatunne palju suurem. Ja vot see ongi see üks valdkond, miks me oleme valinud energeetika, sest tänases turusituatsioonis on energia tootmine kõige riskivabam ülesanne või tootmisharu üldse. Nii ta on. Aga Elleroos, sama küsimus sulle, et kuidas Tartu Hoiulaenu Ühistu nõukogu liikmena siis ühistu tegevus tundub? Ühistu tegevus on meil legaalne, seaduslik ja vastavalt sellele Hoiulaenu Ühistu seadusele meil see tegutsemine läheb täiesti nagu normaalselt ja hästi. Ja meil on suured plaanid, me soovime areneda ja oma liikmetele kasumit teenida. Ja liikmed on ka väga õnnelikud, sest nad saavad oma hoiustelt siin nagu suuremat intressi. Aga see intress jällegi elavdab majandus, sellepärast et kui nad selle intressi välja võtavad, siis nad saavad rohkem tarbida. Ja kui mina olen ka nüüd liige, hoiulaenuühistu liige, selle asutamisest alates ja ma olen astunud siia liikmeks täiesti vabatahtlikult. Nagu kõik liikmed saavad vabatahtlikult astuda Tartu Hoiulaenuühistusse ja sealt ka siis välja astuda, kui neil enam nagu huvi, majandus või sellist huvi ei ole, mida Tartu Hoiulaenuühistu pakub. Aga kas sul siis alguses, kui sa Hoiulaenuühistu asutamisele siis kaasa aitasid, ei olnud siis seda mõtet, et aga mis siis saab, et kui ma panen selle raha sinna, et see asi ei tule välja ja võib-olla on hoopis targem mitte seda riski võtta, et miks sa nagu otsustasid Hoiulaenuühistu asutamisele kaasa aidata? No sellepärast, et tegelikult ma olen ise ka ettevõtja olnud kõik see aeg, eks ole, et ma olen ise 1995. aastast osaühingu omanik. Ja see tõttu nagu mind selline ettevõtlus nagu ei irmuta ühest küljest ja teisest küljest, see, kui sa investeerid oma raha kuskile ja nagu eas usus nagu paned sinna ja loodad, et sellest midagi välja tuleb, see on nagu sõrme lõikamine. Esialgu võib-olla on valus ja sul on kahtlused, eks ole, kuid sa hiljem selle kõik unustad ja kõik laabub. Ja nüüd ja mina olen küll kinnitus saanud nende aastate Tartu Hoiulaenu Ühistu tegevusega, kinnitus saanud, et see raha ja see liikmeks astumine ja see raha siia paigutamine oli väga õige tegu. Ja nii kõik tegevused on tegelikult riskantsed. Sel hetkel ikkagi sa pead ju, inimene ise ju mõtleb selle peal, mitte keegi teine ei tee otsuseid. Alati inimene ise teeb otsuseid ja vastavalt sellel regulatsioonile ta ei tee otsuseid niimoodi pimesi ja Hoiulaenu ühistu seadus ka ju ühesõnaga reguleerib seda tegevust. Siin ei toimu mingit illegaalset ega sellist tegevust, nagu siin nagu ajakirjanduses kajastatakse, et siin meil ei ole tegevusluba. See on täiesti võlts asi ja see kahjustab meie mainet. Üldse Hoiulaenu ühistute mainet see kahjustab selline välja ütlemine meediast, sest meedia mõjub inimestele väga.
No nii ta on, jah. Oled ettevõtluses päris pikalt olnud, mainisid, et 95. aastast, jah. Ole. Kuidas on osaühingu vormis siis oli, eks jaa, ole? Jaa, osaühingu vormis. Kuidas siis on olnud osaühinguna tegutseda kõikide nende aastate jooksul? Näiteks ma mõtlen just seadusandluse poole pealt. Kas seal on võrreldes siis toonase ajaga palju muutunud? On ta sarnane, on ta paremaks läinud, on ta lihtsamaks läinud? No tähendab, mina alustasin ka aktsiaseltsina sel ajal seadus nagu lubas nagu aktsiaseltsidena olla, eks ole, kuid siis tuli jälle selline piirav seadus, et kõik sellele osakapitalile või sellele kapitaliseeritusele vastavad äriühing või aktsiaseltsid peab ümber kujundama osaühinguteks. Ja siis mina oma ettevõtte täpselt samuti ümber kujundasin osaühinguks, sest seal tuli osakapitali nõue ja tänapäeval nüüd ongi jäänud, eks ole, ja nüüd hoiulaenuühistutel kujundad või püütakse samasugust regulatsiooni, sundregulatsiooni rakendada, jõuga peale minna. Jah, eks hoiulaenuühistu tegevuse juures üks suuremaid riske ongi siis poliitiline risk. Et ühelt poolt on igapäevane majandustegevus, mida siis hoiulaenuühistu saab oma eeskirjadega juhtida ja reguleerida, aga see, mis tuleb siis poliitilise riskini, et see on nagu täiesti ette nägematu ja arvamatu. Ja võib-olla arutakski teiega koos siin täna ka seda ettevalmistamisel olevat seaduse muudatust. Et hoiulaenuühistute seadust tahetakse siis muudata ja see eelnõu on laiali saadetud ka hoiulaenuühistutele tutvumiseks. Noh, muidugi kurb tõsi asi on see, et hoiulaenuühistu ettepanekuid seal suuresti ei ole arvesse võetud, aga noh, loodame, et see asi ikkagi läheb paremini. Aga kuidas teile nõukogu liikmetele tundub siis kavatsetav seaduse muudatus, et kas see on vajalik, kas see on kohane näiteks siis piirata mõne teise hoiulaenuühistu tegevust, kellele on viidatud siis selles hoiulaenuühistu seaduse välja töötamisel, et on vajalik reguleerida siis mõne äriühingu tegevust. Kuidas teile tundub, et kas see on vajalik või ei ole? No vaata, kui me vaatame nüüd seda uut seaduseelnõud, mida tahetakse ellu viia, siis me peame põhimõtteliselt lööma lahku nagu kaks erinevat suurt poolt. Üks on see põhimõte. See ühistuline põhimõte, see prinsiip, kuidas hoiulaenuühistu peaks eksisteerima ja mis ta üldse selline on. Ja teine on siis terve rida selliseid tehnilisi nüantse, kuidas siis tulevikus reguleerida seda suhet. Ja minu meelest tänasel päeval on need ametnikud, Rahandusministeeriumi ametnikud, kes on selle eelnõu ette valmistanud, täiesti ebapädevad sellist tööd tegema. On ka teine võimalus, et kas nad on pädevad, aga nad täidavad hoopis kellegi teise tellimusi või teise viivad ellu mingisuguseid võõrailt poolt sisendina saadud eesmärke hävitada või panna piir üldse hoiulaenuühistute, suuremate hoiulaenuühistute tegevusele. Alati on niimoodi mõelda, aga kui sa vaatad seda mustrit ja just nimelt ka selles suunas, et me oleme teinud väga konkreetseid omapoolseid ettepanekuid, kuidas võiks siis täiendada, mitte isegi muuta, vaid täiendada hoiulaenuühistute seadust, mis siis reguleeriks meie tegevust, siis praktiliselt selle suures seaduseelnõus on nendest mööda vaadatud ja mitte ühtegi konkreetsed meiepoolsed ettepanekud arvestatud ei ole. Nii et kas see on nüüd sündinud siis nende inimeste ebakompetentsusest, ma rõhutan veel kord, või neil on hoopis mingisugused muud plaanid, kuid see eelnõu on sündinud rahuliku südamega kabineti vaikuses, võib öelda. Ja nii nagu me teame, kõik asjad, mis on kabineti vaikuses sündinud, ei ole kaugeltki need, mille järgi võiks elu siin riigis korraldada. Oluline küsimus on see, et kui me nüüd räägime sellest põhimõttest, on see, et kes siis ikkagi see hoiulaenuühistu liige on. Kas hoiulaenuühistu liige on omanik või on ta klient? Praegune seaduseelnõu tahab näha, et hoiulaenuühistu liige oleks selle hoiulaenuühistu klient, mitte omanik, et temal ei oleks omaniku suhet. Siin on olnud ka mõned inimesed on öelnud ja kritiseerinud seda seisukohta või meie seisukohta, kus me toome raudselt välja, et
et omanikule laienevad omaniku regulatsioonid ja klientidele laienevad teistsugused regulatsioonid. Siis öeldakse, et noh, et ühelt poolt vaadata, kui hoiulaenuühistu on kui juriidiline isik ja liige on kui füüsiline isik, et vaat siis nende omavaheline suhe võiks olla siis nagu kliendi ja ettevõtte või tähendab juriidilise isiku suhe. Teatud tingimustel võib möönata, et see asi võibki niimoodi olla, kuid kui me räägime nendest tegevuse printsiipidest, siis me ei saa kindlasti tõmmata sellele suhtele nüüd nagu joont vahele. Vaata, pankadega on selline lugu, et pankade jaoks on meie vabariigi kodanikud kliendid. Ja nii nagu kellega enne ütles, et hoiulaenu ühistusse astumine on kodaniku vabatahtlik no selline asi või kui tema on otsustanud, siis tema astub. Ja nüüd näiteks seadusandja poolt väita või ministeeriumi ametnike poolt väita, et hoiulaenu ühistusse astuv inimene ei tea oma õigus, et ta on rumal, teda tuleb hakata kaitsma, siin on noh, terve rida selliseid põhjuseid, absoluutselt ei päde. Sellepärast, et kui inimene vabatahtlikult astub hoiulaenu ühistusse, siis nii nagu öeldakse, on tal kindlasti ka põhjendatud huvi sinna astuda. Ja kui me nüüd paneme inimesele patuks seda, et tema põhjendatud huvi on teenida rohkem raha, kui ta pangas saab, siis ei peaks olema see mitte kellegi asi ja riigi asi veel kõige vähem sekkuda vaba inimese või vaba kodanike otsustusse. See on nagu absoluutselt teine printsiip. See ongi alus või küsimus, et ärge toppige oma nina vabade kodanike vaba tahte väljendusse, sellepärast, et inimesed ise teavad. Öeldes, et ei ole kontrolli hoiulaenu ühistute tegevus üle, omanikud ise kontrollivad. Ja kui omanik ei ole piisavalt hoolsuskohustusega, ta ei tunne huvi, kuidas tema rahaga ümber käiakse. See on iga inimese enda isiklik traagika, sest kõik või kogu regulatsioon on olemas, kuidas liige saab tutvuda ja hoida kätt pulsis hoiulaenu ühistu tegevusega. Ta saab alati küsida, kuidas tema raha kasutatakse, millistesse projektidesse seda raha investeeritakse, milline on nende projektide tootlikkus, milline on perspektiiv, millised on arenguplaanid. Need dokumendid ja need võimalused on absoluutselt kõigil olemas. See on nüüd nagu üks pool. Teine pool on see sama tehniline nüants, mida siis üritatakse täiendavalt üle reguleerida, väidetavalt abistades või siis toetades hoiulaenu ühistute liikmeid. Noh, kas või see, et hoiulaenu ühistus ei tohiks olla rohkem kui 3000 liiget, et siis peaks olema juba piiri, hoiulaenu ühistu peaks hakkama siis taotlema juba omale panga litsentsi tegemist ja hoopis teistele toimimisalustele üleminekut. Ma küsime siin ainult lihtsalt, miks? Kus on selle asja loogiline põhjendus? Kujutage nüüd ette, kui kas hoiulaenu ühistus on 3 liiget või 30 000 liiget või 300 000 liiget, see ei puutu absoluutselt asjasse. Kui on 300 000 liiget, inimesed panevad oma raha kokku, te kujutate ette, millise suure projekti, äriprojekti võib teha ühiselt ja olla kõik ühiselt selle suure äriprojekti kaasomanikud. Kas või näiteks tuulepark. Mujal maailmas on see täiesti normaalne nähtus, kus näiteks ühistuliselt ehitataksegi suuri tuuleparke ja sinna tulevad oma rahadega sisse nii äriettevõtted, kodanikud tulevad sinna sisse, kirikud panevad oma vaba raha, maaomanikud, kõik. Sellepärast, et läbi selle energia müügi on neil võimalik teenida täiendavat tulu ja kui nad teenivad täiendavat tulu, siis elavad nad ju kõik paremini. Majandus elavneb täpselt nii, nagu sa ütlesid. Ja nüüd hakata kunstlikult pidurdama seda, siis ma ütleksin tagasi, et me oleme jõudnud, jälle või hakkame jõudma sellesse sotsialismi, kus reguleeritakse üle meie ühiskondlikud suhted ja hakatakse piirama inimeste vaba tahet. Sest sotsialismi ajal oli ju ettevõtlus kriminaalkorras karistatav, kui me jõuame sinna tagasi. Ja kui sa enne küsisid ka, et kaua sa oled olnud ettevõtja ja kuidas need seadused on dünaamiliselt selle ajas muutunud, siis mina olen üks esimese kooperaatoreid, kes siin Eestis, kui tuli välja Nõukogude Liidus seaduskooperatsioonist, kes selle ära jagas, millised võimalused on siis eluga edasi minna ja või milline oli see kõige parem aeg. Et kõige parem aeg oli 90. aastate alguses, siis kui ei olnud selliseid regulatsioone või piiravaid seadusi ja inimesel oli vaba voli realiseerida oma mõtteid. Ja see oli ettevõtlusvabaduse aeg. Täpselt, nagu täielik ettevõtlusvabaduse aeg. Sellepärast, et näiteks praegu ma toon konkreetse näite. Me võtame kätte ja teeme ühte planeeringut. Kõik ametkonnad, riiklikud ametkonnad on kiitnud selle planeeringu heaks, on kooskõlastanud. See planeering on käinud rahandusministeeriumis erikontrollis. Ka rahandusministeerium on selle kooskõlastunud. Ja siis tuleb valla volikogu, poliitikud tulevad kokku ja otsustavad, ei, pole vaja ja me ei kehtesta seda planeeringut täpselt nii, nagu peaks olema.
Kõige hullem tänases riigis on see, et kui ühel poolt me räägime seaduste piiramisest, teiselt poolt on see sama bürokraatia diktatuur, kus väikesed vallaametnikud, volikogu liikmed või mis iganes, ei saa üldse aru, milline on kaalutlusõigus, milline on suvaõigus ja hakkavad looma oma kohaliku õigust, eirates otse riigi seadusi. Me oleme jõudnud oma ettevõtluspiirangutega juba täpselt sinna maale ja küsida, et milline võiks olla nüüd nagu see väljund, kuidas nüüd ettevõtja võiks ennast ka tänases õigusruumis kaitsta, sest me peame seda tegema sellepärast, et me puutume kokku läbi hoiulaenuühistu tegevuse, puutume kokku väga paljud ettevõtjatega, kes kõik on meie hoiulaenuühistu liikmed, sest oma olemused, kui nad teenivad läbi hoiulaenuühistu kasumid, oleme meie ka nende poliitiline katusorganisatsioon, sest me ju näeme, meie kätte koondub väga palju informatsiooni erinevast Eesti piirkondadest. Ja siin ma ütlengi nüüd niimoodi, et ühelt poolt me tunneme rõõmu nendest õnnestunud tegemistest, mis me teeme, kuid praktiliselt iga kolmas projekt, mida me tahame ellu viia, lõpeb kohtuvaidlusega. Me peame olema sunnitud kohtusse pöörduma, et kaitsta oma õigusi vabale ettevõtlusele. Ja see on tegelikult totaalselt masendav, sellepärast, et mõelge, milline ajakulu, milline energia, milline rahakulu selle peale läheb. Olgu ta siis Tallinna linnas kus või Saaremaal või olgu siis keset Eestit. Me jookseme alati põrkume selliste probleemidega kokku. Ja olgugi, et kõik, eks ole, on tehtud vastavalt seadustele, kehtivatele seadustele. Absoluutselt. Ja rõhutan veelkord, ei ole midagi masendavamat, kui see sama seadus, või sõime poliitik, kes on näiteks kusagil volikokku või kuhu on valitud, on täiesti ebakompetentne. Ta on, tunnetab väikse inimesena oma võimu, kuidas ta saab sind ruineerida. Ja ta teab, et sinul ei ole enda õiguste kaitseks mitte midagi muud teha, kui minna kohtusse. Aga kui paljud meie hulgast täna suudavad minna kohtusse ja enda õigusi kohtus kaitsta? Minul on näiteks tulnud väga palju tagasi sidet inimestel, kes on sügavalt pettunud selles tänases majandusruumis, selles samas riiklikus korralduses, kes ütlevad niimoodi, et ma ei taha, ma vihkan. Mitte enam, et ma ei taha, vaid ma juba vihkan. Seda riiki ma juba vihkan, seda valitsust ma vihkan neid seadusi. Ja nad muutuvad passiivseteks tegelikult. Nad muutubki täiesti ükskõikseteks sellepärast, et ta ei saa oma eluga edasi minna. Ja mis on sellise passiivse inimese väljund? Paratamatult need inimesed on ühiskonna arengu seisukohalt praktiliselt kadunud. Jah, eks nad siis mõtlevad, et milleks ma selle ettevõtlusega tegelen, ma lähen siis riigiametnikuks, eks ole. Kas riigiametnikuks või siis hakkab oma elu põletama? Ja teine küsimus on see, et kuhu me kõik need riigiametnikud paneme siis. Et siis ongi vaja hakata neile tööd leiutama. Tulebki teha siis, kui tahetakse uue seadusega, eks ole, uut kontrollisüsteemi hoiulaenuühistutele, seal on jälle vaja ju kohti luua. Seal on hästi palju ametnike väikestel hoiulaenuühistutel, kus sisuliselt juhatus tegelebki igapäeva asjaajamise tegevustega. Näeakse ette, et juhatus ei tohigi üldse selliste asjadega tegeleda, vaid selle jaoks peab olema hoopis teised inimesed. Aga mõelge nüüd sellel, et kui väike hoiulaenuühistu, kellel ongi 1-2 töötajat, eks ole, tema peab nüüd palkama 10 inimest. Aga seda tahetaksegi sellepärast, et hoiulaenuühistud õiskavad, et nad maksavad kõrgeid hoiuseintresse. Aga kui sul kulud suurenevad, siis sa ei saa enam neid intresse maksta. Juba tõmmatakse sind sealt alla. Kui me nüüd vaatame, mitmed majatäijad töötavad pankades inimesi, kes kõik täidavad ja aitavad ellu viia või lahendada või täita neid regulatsioone, mis on pantud siis täna pankadele täitmiseks. Et kui see tahetakse nüüd hoiulaenu ühistule tekitada samasugune halduskoormus, ütleme, või... Ja isegi suurem vaate. Jah, see tähendab seda, et automaatselt tõmmatakse hoiulaenu ühistutele vesi peale. Aga ma toon sulle nagu riigiseisukohalt veel. Kas või need samad arenguplaanid või arengukavad, mida siis erinevates Eesti piirkondades täna vastu võetakse. Ma räägin Saaremast, kuna ma ikkagi Saaremast, sellepärast, et ma ise olen nagu kätpidi seal sees kõikides nendes protsessides. Ja kui ma arengukavast loen, et 10% on Saarema töövõimelisest elanikkonnast täna seotud avaliku haldusega ja tänu nendele, et nad on, nad on hästi suured maksumaksed ja tänu sellele saab siis eelarvet kõvasti täita, et ma küsiksin, et nad ei ole töötajad avalikus halduses, vaid avalikus halduses on teenistujad, kes on maksumaksjate poolt ülal peetavad ja see niinimetatud maksuraha, mis siis täidab valla eelarvet, ei ole mitte midagi muud kui rahatõstmine ühest taskust teise. Ja siis me nutame silmad peast välja, kui riigi
eelarvest ei tule eraldisi kohaliku eelarvest, et kohalik elu saaks aetud või majandatud, aga kui sa tahad seal teha ise midagi praktilist, mis siis tooks kohalikule kogukonnale, noh, looks lisaväärtust ja töökohti, siis seisavad need samad poliitikud risti vastu sellele, sellepärast, et äkki sa võib-olla saad rikkamaks, kui nemad, äkki sul läheb paremini, pole sul vaja mitte midagi teha, sellepärast, et me ei taha mitte midagi teha. Ja väga paljud inimesed ka tegelikult seda seisukohta toetavad, olles lihtsalt nii sama, no kuidas ma ütlen, olles oma mullis ja nad ei taha mitte mingisuguseid muutusi, siis nad kardavad muutusi, aga nad unustavad ära ühe asja. Enamus neist, kes ei taha muutusi, elavad oma mullis, toituvad sotsiaaltoetustest. Ja nüüd tekib kui küsimus, kes maksab neile sotsiaaltoetusi, et nad oma mullis üldse hästi elada saavad. Seda pilti siin täna ühiskonnas tuleb vaadata tervikuna. Ja kui me toome nüüd paraleeli veel siia, et kuidas see uus seadus tahab siis hoiulaenu ühistutel kõrist kokku tõmmata, siis noh, tekibki selline noh, nõutus või abitus tuleviku suhtes, et kui me tahame siin tõesti midagi muuta, ei jää mitte midagi üle, kui tuleb ikkagi väga tõsiselt luua oma poliitiline organisatsioon, hakata ellu viima oma maailmavaadet, selle nimel võitlema, selle nimel kaklema, sellepärast, et kui meiega tahetakse käituda nii, et reguleerida ja piirata ja keelata, siis kui me seda ei taha, siis me peame suutma ise ennast siin ühiskonnas kehtestada. Ja vot see on kindlasti üks valdkond, mida siis Tartu hoiulaenu ühistu, kui suurem hoiulaenu ühistu, peab hakkama Eesti riigis koordineerima, juhtima ja moodustama siis ikkagi või abistama oma liikmete baasil moodustada korralik poliitiline jõud, sest Eesti riigis on võimalik ainult läbi poliitilise jõu midagi suunata või muuta, sest nii nagu me teame, ei kodaniku ühendused, ei allkirjade kogumised, ei maksa mitte midagi, sest kui sul ei ole poliitilist seljatagust, tõmmatakse selle lihtsalt vesi peale. No nii ta paraku on, aga saade jõuab meil olastamatult lõpule ja võib-olla siis lõpetuseks paari sõnaga, et kuidas näete meie tegevust edasi? Harri? Positiivselt. Ja ütleks selle peale täiesti rahulikult, et positiivselt teeme kõik selleks, võitleme, sest selleks me siin olemegi. Ja midagi ole parata. Me oleme jonnakad, me oleme visad ja me teame, et meil on õigus. Nii on. Elle? Ja me tahame ikka edasi tegutseda ja selle ühesõnaga see juba näitab seda, et me oleme paljud liikmed, hoiulaenu ühistu liikmed on sellele seaduseelnõule vastuseisu avaldanud, avaliku vastuseisu. Ja loodame, et seda mitte loodame, aga me tahame, et seda kuulda võetakse. Me nõuame. Me nõuame, et me ei looda mitte midagi, sellepärast, et lootus on tühi, aga me nõuame, eks ole. Sellepärast, et kui meie vastu on niimoodi seadusega tahetakse hakata, siis me peame ka otsustama, mida teha. Ja ise nõudma. Ja ise nõudma vastu, jaa. Ja nii ta on. Aga aitäh saatesse tulemast!